Dipecatnya aku sama dia. Kenapa kau dipecat? Dibilangnya aku tak rapi, Pung. Lihat ini rambut kau. Aku kan mau jadi rocker, Pung. Rocker, rocker bapak kau. Nyiram-nyiram aja jago kau mah. Iyo, baa lai nyo, lo kamari tempang. Ah, kok gitu juga, Mak? Tangah buak. Tangah buak. Hah? Di mana tempatnya salon di sini? Ayo, angkat je dulu. Sudah rupanya. Sudah. Tapi kau bayar dobol lah, lai. Alah, banyak pula, Bang. Duduk lai, duduk lai. Bagus, ya. Oke, siap, Pung, siap, Pung. Oke, aman tu, Pung. Ngapain pegang-pegang, ah? Ah, cokok lah. Imbu, imbu apa, apa ngalo, apa? Lo, cokok lo. Eh, Lai. Ngapainyo kau, Lai? Ndak kerjanyo kau? Ngalamun-ngalamun bae, Lai. Bukannyo malamun aku, Pung. Aku lagi mikirin dana bansos, Pung. Kok buat kita nggak masuk-masuk, Pung? Kenapa tak kerjanya kau? Dipecatnya aku sama dia. Astaga, siapa yang berani mecat kau? Itu, Pung. Bos aku urang Jawa tu, Pung. Berani kali dia sama awak. Perbudaknyo bos kau. Kenapa kau dipecat? Dibilangnya aku tak rapi, Pung. Emang kaunya tak rapi. Lihat rambut kau tu udah kayak singa jaga lelap tu. Wah, susah aku ngomong sama kau, ah. Nyalon ke sana. Iya, Pung. Aku kepengen juga nyalon, Pung. Tapi yang sekarang mau tiga periode dia, Pung. Nyalon, nyalon kata kau. Kenapa bilang nyalon? Iya, potong rambut sana. Kau bilang lah, pangkas. Nih, lihat nih. Lihat ini rambut kau. Aku kan mau jadi rocker, Pung. Rocker, rocker bapak kau. Bapakku memang rocker, Pung. Kan Opung yang bikin. Oh iya, ya. Salon ke sana. Oke, Pung. Tapi bagi aku hepeng, Pung. Mana ada hepeng, segala naon, bah. Alah, Opung suruh aku ke salon. Ya iya, sana, salon. Salon pakai apa aku bayar, Pung? Dibayar. Bagilah aku duit hepeng, Pung. Salon ya. Awas kau, salon. Makasih, Pung. Bagi rokok, bagi rokok, ah. Payah kali Opung ni, ah. Dikasihnyo hepeng rokok, cepatlah, dipalak pula. Sana dulu, Pung. Sana di sana, Pung. Sana rumah, Pung. Lagian kau, bego. Ah, mantap kali, bah. Oh, pelanggan deh. Ngomong aja lu. Oh, pelanggan lu. Sembilan. Longan hari kah? Sidang murah. Oh, 2 hari lah tu lah. Ah, mulai kah? Ado urang lah. Copek lah, Mak. Oh, lah buka, Mak. Ah. Buka. Eh, kau apo? Ah, ya. Urang copek lah, Mak. Wah, duduk lah. Wajar dah. Jan kamari, den dicawang guru nak, Mak. Hah? Dicawang guru ambil. Yang kotang, kotang lai promo tu kini bayang leh. Eh, hei, ado ajo. Duduk kena anak duduk iko dah. Wah, patik kuando ka, Mak. Kan, tengok. Nak pandai maco. Kan dia udah. Eh, ah, nyo. Pak RT. Ah, madokin lah. Madokin lah. Madokin lah. Aduh, madokin. Nah. Aduh. Aduh, lah. Ini nang dah. Copek lah. Copek. Tiru. Buka baju dia nak pun balik apa, buka. Buka lah. Ambil. Belum tak lah. Bilang, Mak. Dulu kan, ha. Copek lah. Copek lah lu. Ari hujan tu lah. Oh, tu, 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 tu. Potong promo, ah. Muang, dia bawa, dia kuang, dia bawa dua den, muang. Nang kini tu terpaso. Dia rami butang lah, Mak. Hah? Dia rami butang. Eh, dah terlalu nak berair katiak dia nang ngorek, ngorek, ngorek. Eh, jan lasak, jan. Dia nonton mana, ah? Coki, Mak. Iko lakang nak koni ni, beko koni-koni apo ni. Jai. Ha, lah, ha. Alah. Iyo, agak banyak koni kamari pincang lah, nang guruang urek. Dak obi lah, tak pernah. Hah? Hah? Kamari pincang. Ha. Ko bajak ai, cubo apo ko? Dak obi. Tu bulan jang bak ni. Nak cek, Mak. Ndak ado, cek dah, yo. Biaso iko karajo den. Sini induak lah, lah, jan urang. Oh, lah induak. Ah, sini induak lah. Karajo awak dah. Iyo, banyak nak pincang ko kah? Itu lah ndak obi. Hah? Semprot-semprot mandi den. Ya, sobek dek. Den buruang lah, Mak, kan. Eh, dek, dek. Semprot tu. Eh, den baik lah kosek tu, ha. Ni, asal mobil tu. Nyiram-nyiram aja cako kan, Mak. Iyo, baa lai nyo, lah kamari tempang. Ah, itu juga, Mak. Ah. Payah den cako deh, den manyiram-nyiram deh dia. Komen lah. Ah. Korek-korek je baru. Bara, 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 Ah. Ulah dah. Kau dah simpang ah. Eh, sobat, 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 lo. Kau dah simpang ah. Lamo lega. Ah, sobat, sobat, sobat. Nyimpan-nyimpan. Lah, dah. Tu. Lu kena lipik, eh. Ni macam tolu tu. Ah, bayar-bayar. Den biak pakai ah. Bayar-bayar. Ado bayar-bayar, eh. Macam tolu tu. Macam tolu bayar. Makasih. Bang. Yo. Potong, anak ketek tu bayar urang. Nak tompek dia ni. Namo ikon tu ko. Iko dulu. Hmm? Iko. Hmm? Iko. Hmm? Iko. Ado nak diam, kena untuang buat dan dia tompek. Tongah buak. Tongah buak. Tongah buak. Tongah buak. Tongah buak. Tongah buak. Hah? Di mana tempatnya salon di sini? Hah? Salon. Eh, mau nyalon ya kau? Iya. Eh, sama aku aja. Eh, sama aku aja. Udah, kayak singa jago lelap kau. Mantap, bah, bisa juga Apung ni bahasa aku. Eh, hepengnya mengatur negara, Bun. Waduh, mantap lah. Lama ada berstagi dulu galas pinang. Bisa Apung, salon? Bisa, bisa, bisa. Bisa, bisa. Aku mau salon bukan potong ya. Salon? Salon. Bisa, bisa, bisa. Silakan duduk aja. Silakan duduk. Jangan kupotong rambutku, aku mau jadi metal. Iya, iya. Namanya salon je ya tetap dipotong, cuma kan gaya-gayanya. Oke? Siap ya kau? Eh, siap lah. Kalau tak ke salon, Opung di rumah marah. Kau kayak apa lah aku? Kayak rokernya kau. Janganlah muka aku. Eh, sorry. Rambut semua. Sorry deh, nya. Aku biasa di Brastagi tu. Ngapain kau Brastagi tu? Hah? Nggalas pinang. Ngapa? Nggalas pinang. Oh. Oh, tahu nyo kau? Eh, tahu lah. Ah, kita mulai, ah. Iya, apa? Kok dipikir-pikir, dirasa-rasa rambut kok kayak ijuk ni? Hah? Kecil yang itu. Dari kecil? Iya. Itu dulu Samson kau? Iya. Kemarin opung aku bikin sapu pakai rambut aku aja. Ah, wadau. Supir pusa kau? Apa? Supir pusa kau? Pusa tak tahu aku. Hah? Supir pusa golong. Waduh, bajau. Ngertinya kau? Kakak kan? Apa? Aku lama juga bawa pusa dulu. Pusa? Ya. Pusa. Bawa puso, bawa puso. Mobil puso. Toyota Hino. Hoi, terengguknyo kau. Aduh. Terengguknyo kau. Ah, basandar sini, ah. Ngantuk kali mataku. Ih, bodat kali kau. Ah, sini kau duduk, ah. Ih. Bisa basandarnyo kau. Aku pula dibilangnyo bodat. Ih, di sini kau duduk, ah. Aku nonton konser metal. belum tidur deh. Iya, iya, iya. Nanti terjungkang ko sebesar kebo. Salon tu, babayia, buek banyak kan tu jantan tambah rusi. Buek panjang. Ah, tu bakepang buek paja ko, eh. Ah, jadi kepang lah. Cak ni, ya. Sekarang ko nak paja. Ini nak dobol, bayar dong, kat lobang. Concang, concang lah. Mangilapkan nang. Sampai ngesup. Lai bakat je den tu mari asa. Di iko dulu sekolah, sekolah apo den tu? Sekolah teknik den tu. Lah bisa den marias mayat mereka. Eh, lai bangunnyo kau dah, udah selesai lai. Eh, bangun kau. Sudah rupanya. Sudah. Tapi kau bayar dobol lah, lai. Woi, bayar dobol pula. Rambut kau panjang, lai. Alah, palak pula, wah. Eh, bukan palak, lai. Kena undang-undangnyo aku, lai. Kampung aku ngasih duit pas-pasan lagi lah, aduh. Untung aku bawa duit lebih. Memang aku, lai. Palak pula. Pung, kau ada cermin, Pung? Hah? Cermin. Tak ada, Pung. Mau lihat aku hasilnya. Tak ada, Pung. Hah? Namanya juga jualan jalan-jalan. Alah. Makasih ya, lai. Apa? Makasih ya, lai. Ini. Makasih, lai. Palak pula, mah. Ini namanya jualan jalan-jalan. Makasih ya, lai. Aku di bakas DPR ada. Ah, mulak tu bakas, mulak tu bakas. Tunggu buak. Tunggu buak. Tunggu buak. Tunggu buak. Lun tunggu buak. Lun tunggu buak. Lun tunggu buak. Eh, Opung, ngapain kau, Opung? Mana kau, lai? Hah? Mana? Ih, aku kan gunting rambut di sana. Ya, terus? Ah, tempatnya Udi. Aku keliling aja lagi. Oh. Ah, gitu. Gini, gini, lai, gini, lai. Ah, apa, lai? Potongin rambut saya, lai. Hah? Ah, bisa? Bisa. Bisa? Sini ya. Ah, biasa potongnya, lai? Ya, biasa lah. Oh, oke, lai. Duduk, lai. Duduk, lai. Yang bagus, duduk, lai. Ya. Oke, siap, Pung. Siap, Pung. Oke, aman tu, Pung. Apanya kau? Kau main Cino kau. Hei. Apa lagi kau, lai? Patah, lai. Patah, kau ganti lah. Kau ganti lah. Tak lah, ganti tak. Kau ganti. Sudah. Ngapain ini? Katanya kau potong rambut, lai. Yang benar, ah. Ngapain pegang-pegang, ah? Ah, cokok lah. Imbau, imbau, apa lah, apa lah? Lah. Cokok lah. Ah, cokok lah. Cokok lah. Baliak ka salon, Bung. Mana? Aku lagi mikirin dana bansos, Pung. Untuk kok buat kita nggak masuk, Pung. Masak mobil tu. Nyiram-nyiram aja cako kan, Mak. Iyo, baa lai nyo, lah kamari tempang. Ah. Nyiram-nyiram aja cako, kau tu juga, Mak. Golak, golak aja boruak kan. Iko kau tu juga, Mak. Ah, nah, sudah, Mak, ya. Rambut kau kok kayak ijuk ya? Saya ikut lah. Gigi pakai. Gigi pakai. Mana dia, mana tu? Golak kan? Lihat, lihat belakang kamera tu, golak kan? Codi ya? Codi, codi ya?